الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يسر ولا تعسر. Pertama-tama, marilah kita puji dan bersyukur kepada Allah, yang mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala telah melimpahkan rahmat dan nikmatnya yang tidak henti-hentinya yang ditujukan kepada makhluk-makhluk yang ada di persada bumi ini. Salam dan salam sama-sama kita pasrahkan ke pangkuan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau yang telah mengajak umatnya dari alam jahiliyah hingga membawa umatnya ke alam Islamiyah. Beliau juga yang telah menuntun umatnya, yang telah mendidik, mengajak, mengayomi umatnya dari alam sembah Lata dan Uzza hingga membawa umatnya ke alam sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga para sahabat sekalian yang seimbang bahu, seayun langkah dalam menegakkan kalimatul haq, yakni la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Yang lôn hormati pada Teungku Imum Syik dalam keumasjidan geutanyoe, teungku-teungku, abu-abu, gurée-gurée nyang ka berhadir dalam keumasjidan geutanyoe, Bapak Geuchik Teungku Imum, tuha peuet, tuha pakat, tuha lapan, cerdik pandai, cendekiawan nyang na dalam keumasjidan geutanyoe. Ureueng syik mandum sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, saya akan menyampaikan beberapa hal yang barangkali menjadi manfaat bagi saya sendiri dan umumnya kepada sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Ureueng syik lôn mandum, geutanyoe mantong dalam suasana memperingati hari kelahiran, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana kita ketahui, bulan-bulan yang dimuliakan Allah, ataupun bulan kelahirannya Rasulullah, nyan geutanyoe kalon buleuen di awai, yaitu Rabiul Awal. Rabiul Awal itu merupakan empat awal, Rabi' bahasa Arab. Mungkin lé gurée-gurée nyang teupeu. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Di mana geutanyoe ketahui bahwa di Aceh dari turun-menurun 4 bulan itu yaitu dalam rangka memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe baca sejarah, peuet buleuen. Sabe-sabe geuperingati, yaitu merupakan Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Dikheun lé ureuëng kheun. Peue kheun? Bék lé Nabi ketiga lahé. Ya. Apa salahnya geutanyoe peringati berturut-turut, berhari-hari, berbulan-bulan? Tidak salahnya. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, di mana geutanyoe ketahui bahwa lahirnya Rasulullah yaitu pada uroe Senin. Lahé Rasulullah bukanlah malam, bukanlah siang, tapi menjelang subuh. Bahasa tanyoe kon uroe, kon malam lahé Rasul, tapi menjelang subuh, yaitu bertepatan pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal, atau sering geutanyoe baca dalam sejarah Thon Gajah. Pakon geupeunan Thon Gajah? Karena tentara Abrahah berpasukan gajah jak prang, jak reuloh Ka'bah. Nyang geupeugah teuk Thon Gajah. Atau bertepatan lom 20 April tahun 571 Masehi. Di mana kita ketahui bahwa thon nyoe na dua boh, na thon Hijrah, na thon Masehi. Terhitung thon Hijrah dari hijrahnya Rasulullah. Thon Masehi itu na geupeugah dalam riwayat adalah thon lahirnya Nabi Isa. Lagée nyan. Lalu nyang keudua, hijrahnya Rasulullah juga pada bulan Rabiul Awal, yaitu tanggal 2 Rabiul Awal tahun 1 Hijrah, yaitu bertepatan hari Senin tanggal 20 September tahun 622 Masehi Hijrah. Alheuh wafat Rasulullah keudeh badan juga bak uroe Senin, yaitu tanggal 13 Rabiul Awal tahun 13 Hijrah, atau bertepatan tanggal 8 Juni tahun 622 Masehi. Tabaca sejarah beutôi. Adak ka hana mahé that. Lagée nyan geutanyoe kalon dalam sejarah. Di mana mulai lahé Nabi Rasulullah 2 Rabiul Awal, hijrah Rabiul Awal, wafat Rabiul Awal. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, ketika lahir Rasulullah, na cit proses persalinan yang bertindak sebagai bidan, bahasa tanyoe mabli ya, bidan, bidan gampông. Sangat rayeuk peran nyang bidan nyan. Arti jih meunoe, bidan nyan sama cit ngon ureuëng peukheun pembantu ladakheun nyan. Di mana kalau kita bicarakan pembantu, tolong menolong itu dianjurkan dalam agama. Geuyue, sangat geuyue. Bahkan dalam ayat keuneuk geupeugah nyan, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Dan tolong menolonglah kamu atas kebajikan dan takwa. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, soe nyang bertindak bidan masa nyan, yaitu Sayyidah Asyifah, yaitu mak daripada Said Abdurrahman bin Auf. Dalam peristiwa lahirnya Rasulullah, geutanyoe kalon luar biasa. Luar biasa. Bahkan luar biasa. Hana nyang kakak na bak ketika lahir Rasulullah. Pada masa nyan, alheuh lahé Rasulullah, Abu Thalib geuidong laju nyan, geuba laju keunan u Masjidil Haram. Basa jih geupeulika Ka'bah, sira neupeugah "Salla alaika", tujoh keulileng geupeulika Ka'bah, sehingga menjadi tuntunan, menjadi aturan ureuëng ék haji nyang na di Makkah. Geuba lé Abu Thalib. Teungoh geuba-ba nyan, teungoh geupeutawaf, dimeusulah bak peuet boh tiang Ka'bah. Bak tiang peurtama peumeusu, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Sehingga ureuëng masa nyan tahu. Teukeujot-keujot basa tanyoe hantom nyangka suara lagée nyan. Barokon hantom tadeungoe, hingga bak masa nyan teudeungoe. Teukeujot tahu. Teungoh geudeungoe-deungoe rupa jih na su lom bak tiang nyang keudua. Khusyuk. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Deungoe lom lagée nyan. Sehingga ureuëng bertanya-tanya, "Peue nyan pakon ka, peue ka nyan?" Atai tanyoe ban ka aneh lagée nyan teumanyong, "Peue ka nyan?" Teungoh geutanyong-tanyong nyan lom su lom. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaikum anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Padahai lom ureuëng pakon nyoe barang. Peue na bala ureuëng nyoe, na bala lakée. Keu tulak bala. Teungoh geudang-dang lom hingga su lom. "Inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira." Hingga lagée nyan su ban peuet boh tiang. Rupa jih luar biasa manusia yang dilahirkan ke dunia. Siapakah dia? Yaitu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe geutanyoe kalon nyan luar biasa, hana nyang biasa-biasa. Ureuëng syiek lôn mandum, keutika lahé lom nyan Rasulullah, nyan patong rubah gula calong. Hantom rubah calong, patong nyang diseumbah-seumbah lé awak Majusi. Hantom rubah patong nyang diseumbah-seumbah lé awak Nasrani. Keutika lahé Rasulullah, rubah patong gula calong, hingga geudot dalam beujanji nyan. Dalam zikir-zikir nyan, patong-patong rubah ka cula-cula calong. Geupeugét, pakon ngon tinga. Nyan pun luar biasa. Pakon rubah patong nyan? Rupa jih sudah lahir, yaitu penghulu alam, yaitu "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Alèh nyan lom Rasulullah, nanggroe nyang na bak beungoh nyan sunyap sunyi. Basa tanyoe kok sunyi nyang luar biasa. Karena nyang na hal-hal nyang aneh lagèe nyan, nyan luar biasa nanggroe nyan. Keutika geutanyoe ingat, keutika wafat peulak, watèe meuninggai Abu Tumin teukalon, nyan donya hana teunoh pih. Lagèe beuh meunan. Watèe meuninggai Ayah Sut di Didik lom, neukalon suasana nanggroe siban. Kheun tarék that uroe pih, kheun tutong that pih, nyan meurupakan na nyang aneh. Meunan cit keutika lahé Rasulullah, senyap sunyi beungoh nyan, hantom nyang kaka senyap. Rupa jih teungoh lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alèh nyan lom lahé Rasulullah bak masa nyan, bèe nyang luar biasa. Peue bèe? Bèe harôm. Kebiasaan anak yang dilahirkan, tentu saja baunya luar biasa. Bukan bau. Kon bèe mangat basa jih, hai bèe darah, kon bèe hanyét. Tapi ketika lahirnya Rasulullah bukan, kon bèe hanyét, kon bèe khok, kon bèe khik, tapi harôm bèe-bèe wan. Mulai dari negeri Basrah, mulai dari negeri Mekah hingga ke negeri Basrah. Bèe musab-sab, bèe musab-sab. Rupa jih luar biasa Muhammad Rasulullah. Maka wajar lé geutanyoe takeunang, taulang kaji seujarahnya Rasulullah. Apa yang dibawa Rasulullah? Risalah apa yang dibawa Rasulullah? Satu adalah dekatnya yaitu mentauhidkan Allah. Artinya, geutanyoe seumbah Allah. Mentauhidkan Allah. Di mana nenek moyang, yaitu Rasulullah, yaitu Nabi Ibrahim, juga akan membawa agama tauhidnya, yaitu untuk menyembah Allah. Nabi Ibrahim dalam sejarah, sampai paké ngon ayah, ayah usie Nabi Ibrahim. Maka yang luar biasa lom Nabi Ibrahim ketika nyan adalah tu diusie aneuk, tu padum na hajatnya. Aneuk saboh nyan nyang ganteng luar biasa cit, tapi diusie lé Allah, rela geusie. Itulah merupakan cobaan. Cobaan. Ureuëng syiek lôn mandum, nyang meunan nalah akhlak Rasulullah nyoe juga luar biasa. Di mana geutanyoe ketahui dalam ayat, kuat dalam ayat, sering mubaligh baca, sering ustaz-ustaz baca, sering gurée-gurée baca, pun baca. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh adalah pada kamu Rasulullah menjadi suri tauladan. Suri tauladan, contoh. Contoh yang baik, contoh yang bermanfaat, contoh yang mendidik, contoh yang merangkul, contoh di segala bidang, segala aspek kehidupan, baik ekonomi, kepemimpinan. Bicara kepemimpinan, Rasulullah itu adalah kepala negara. Di samping Rasulullah, di samping Rasul, Rasul Muhammad itu kepala negara yang luar biasa. Sehingga digelar lé awak tokoh-tokoh liberal. Ikut nyan tokoh yang luar biasa adalah nomor satu adalah Muhammad. Inan cit contoh nyan kepemimpinan. Masalah dagang juga pada Rasulullah. Dagang ya ubit kan keu meudagang. Harta keureuja dum nyan geumeukat lé Rasulullah. Ureuëng bloe habéh meurot-rot bak Rasulullah keunan. Pakon? Karena akhlak Rasulullah jujur, sehingga digelar dengan Al-Amin. Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Sehingga keubiet-keubiet Allah membangkitkan Rasulullah ke alam dunia adalah sesuai dengan hadisnya Rasulullah apa? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja, geutanyoe kalon nyoe hanya saja, innama tu khas, bukan am, khusus. Hanya saja, innama, hanya saja kamu dibangkitkan hanya untuk menyempurnakan akhlak. Itu khas, meunyoe kalon kalimatnya, innama khas, bukan am. Khusus untuk menyempurnakan akhlak manusia yang telah rusak. Jadi, nyoe kalon nyoe akhlak Rasulullah, ingat, pada Rasulullah itu ada sifat pemaaf, ada sifat tawakal, ada sifat tawadu, ada sifat sabar. Jadi, nyoe kalon dalam sejarah, na saboh watée uroe nyan di pasar Madinah. Di pasar Madinah nyan na sidroe pengemis Yahudi ka. Mungkin na teupeu kalon-kalon, na teupeu deungoe, kalon-kalon deungoe. Tapi uroe nyoe kulang-ulang kali. Sidroe pengemis nyang buta diduek di kota Madinah, bak pasai, basa tanyoe bak sagoe pasai, bak sagoe keudè. Tieb-tieb ureuëng lewat bak keudè nyan, ikheun jih, "Hai, bék kapatéh, jeuet kabeupok-beupok Muhammad na. Nyan bék toe-toe ngon jih, pakon? Jih ureuëng bangai, jih ureuëng peubohong, jih ureuëng gila, jih ureuëng sihé. Meunyoe kapeutô ngon jih nyan kah-kah meupeungaruh teuk." Nyan meunan sabe-sabe bak babah ureuëng pengemis Yahudi nyan. Nyan mata dipéh. Pati, siapa tahu akhlaknya Rasulullah. Walaupun dicaci maki, tapi Rasulullah akhlaknya luar biasa. Tiap pagi Rasulullah datang ke pojok pasar untuk menyuapi si buta Yahudi tadi. Tiep-tiep beungoh geujak, geumé lé Rasulullah makanan bak saji. Geupeuab tapi. Walah aneh jih keutika geupeu'ah geusuap makanan dalam babah nyan, dikheun lé buta, bukon Yahudi, pengemis buta, bukon pengemis Yahudi nyang buta nyan, pih kheun. Nyan bèk tatu'oh ngon Muhammad beuh. Muhammad nyan sidroe sihé, sidroe gila, sidroe ureueng gila, sidroe ureueng peubohong nyan. Heh, kheun Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad teutap meuduek. Sigohlom geusuap nyan pun geusuap, geumamoe lé. Ya, siap, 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 geumamoe, geupeu'ah dalam babah até, dalam babah Yahudi, pengemis Yahudi. Sehingga mangatlah geupunyah lé ureueng Yahudi, pengemis Yahudi beutôi. Hingga bak masa nyan terus-menerus Rasulullah melakukan sampai wafat. Wafat hana lé, hana geupeu'ah lé, hingga terhenti. Ditanyong, "Ho ka? Nyang peu'ah-peu'ah makanan keu lôn ho ka?" Ditanyong keudroe inan, bahkan ditanyong, "Ho si pulan jih, ho nyang peu'ah-peu'ah makanan keu lôn ka? Bak uroe nyoe hana soe peu'ah makanan lé keu lôn." Keutika Rasulullah ka wafat, lagèe nyan lah keujadian. Si pengemis Yahudi nyang buta bunoe ditanyong-tanyong. Hingga bak saboh uroe sahabat, yaitu sahabat Abu Bakar As-Siddiq, geujaklah u rumoh Rasulullah. Rasulullah ka hana lé, ka wafat. Nyang na jih adalah putri geuh, yaitu Sayyidah Aisyah. "Aisyah, peue na nyang hana lôn lakukan nyang pernah geulakukan sunnah Rasulullah, kekasih lôn, sunnah Rasulullah nyang hana lôn pernah lakukan lom?" "Ayahanda," geukheun lé Aisyah, "gohlom. Mandum-mandum droeneuh ayah na neulakukan adalah peue nyang geupeubuet lé Rasulullah. Teuma satu nyang gohlom neupeubuet, saboh nyang gohlom neupeubuet." "Putra, putri lôn, tapeugah beuseugeura laju." "Saboh ayah, keubiasaan Rasulullah seumasa udép sigohlom wafeuet, yaitu geujak bak nanggroe Madinah keudeh, bak kheun bak pojok keudè nyan geujak suap makanan keupada pengemis Yahudi bunoe." "Oh nyan, nyoe meunan." Oh singoh laju, yaitu Abu Bakar geujak laju keunan, geujak peukheun, jak seutôt sebagaimana geulakukan lé Rasulullah, jak suap makanan. Tapi apa yang terjadi? "Hai, soe nyang peu'ah makanan keu lôn nyoe?" "Ureueng biasa cit," geukheun lé Saidina Abu Bakar. "Kon, ureueng peu'ah-peu'ah makanan keu lôn beureukat, limiek, jaroe leumbot. Keutika peu'ah makanan hana kasak." "Nyoe hai, kon, jaroe geuh nyan leumbot. Keutika geusuap makanan keu lôn, geumamoe ilèe barô peu'ah keu lôn. Nyoe uroe nyoe kon ureueng biasa, kon ureueng luar biasa, tapi luar biasa." Hingga masa nyan, Saidina Abu Bakar meunoe-noe mata. Seudeh bahwa Rasulullah ka wafat. Tingkah nyang geulakukan lé Rasulullah bunoe kon lagèe nyan. Weueh, seudeh, rhot ie mata Abu Bakar bunoe. Rupa-rupa jih akhlak Rasulullah luar biasa, sangat halus akhlaknya. Keutika dicaci maki bunoe lé ureueng nyang pengemis Yahudi, na beugét Rasulullah? Hana. Hana, adak meudeh keu gak lawan teuh, gak ceutung bela teuh. Keubiasaan nyang geutanyoe meunan. Iban nyi rhom droe teuh ngon, oh, ada rhom droe nyi ngon ba. Nyai tanyoe. Nyi rhom tanyoe ngon bajoe, tarhom droe nyi ngon ba. Nyang meunan tanyoe. Tapi Rasulullah hana. Nyang meunan lé geutanyoe. Mari kembali, ikutilah jejak-jejak Rasulullah. Baik dalam ibadah, baik dalam akhlaknya, baik dalam budi pekertinya yang luar biasa. Ka hana habéh, ka hana habéh, ka hana habéh meusti tateumé peubuet lagèe peubuet Rasulullah. Siteungoh bak nyan beuna. Bèk reugoe lé geutanyoe tameuaku bahwa kita adalah umat Muhammad. Seulaweuet mantong beu. Nyang keujeuet inti peringati Rasulullah nyan adalah untuk berselawat, untuk mengenang jasa-jasa beliau yang terdahulu. Kon hanya mulod, mulod geutanyoe biasa, kon maulid, mulod babah. Sakana makanan, tapi geutanyoe biasa. Ta, inti jih kon nyan padahai. Iban cit mengenang jasa-jasa Rasulullah yang sudah tiada. Apa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah? Apa yang pernah dibawa risalah Rasulullah? Itu yang kita lakukan. Sekian banyak yang telah dilakukan Rasulullah, itu semua adalah luar biasa, bukan biasa-biasa. Itu satu contoh kepada kita selaku umatnya bahwa akhlak Rasulullah itu luar biasa. Kesabarannya Rasulullah itu luar biasa. Mari oleh kita selaku umatnya hingga mengikuti jejak-jejak beliau, baik tentang akhlaknya, tentang ibadahnya, tentang pergaulannya, tentang jualannya. Bèk tanyoe taseumeungeut bak pulo-pulo nyan. Hana geuyue cit Rasulullah. Mari, lé geutanyoe taikot nyan. Nyang itu sama sekali, salat lima waktu. Nyang geupeugah lé Rasulullah, nyan salat lima waktu nyan hana beda ngon laén. Nyan penting that geujaga. Óh lheueh kana salat nyan, salat itu adalah tiang agama. As-salatu imaduddin. Nyan nyang keuh nyang geukunci lé Rasulullah. Geukunci peue-peue pakon kunci nyan? Nyan merupakan kunci nyang pertama adalah salat. Sehingga Rasulullah ketika kita kenang sejarah Isra Mi'raj, apa yang dibawa pulang adalah salat. Ureueng syik nyang mandum nyang dirahmati Allah, lôn rasa nyan mantong khutbah singkat pada uroe nyang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan jeuet bermanfaat bagi lôn tuan sendiri dan umumnya kepada sidang jamaah Jumat. Teungku-teungku, bila na kureueng berkenan di até ureueng syik lôn mandum, maklumlah. Ilmu masih sedampuk pinang, pengalaman masih sebiji jagung, lidah tak bertulang. Amin ya rabbal alamin. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا وابعث لنا رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الحاضرون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.